Ял хуҫалӑхри йӗркене пӑснӑшӑн республикӑри тӗрлӗ предприятирен пӗлтӗр 6 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енри управленийӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта 2017 ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ларӑва пухӑннӑ хуҫалӑхсен ертӳҫисем, ветеринарсем, тӗрӗслев органӗсенчи специалистсем тӗрлӗ чире хирӗҫ кӗрешессине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Выльӑх тухтӑрӗсене уйрӑмах Африка мурӗ сарӑлас хӑрушлӑх пурри канӑҫ памасть. Усал вируса пӗлтӗр Пӑрачкав районӗнче тупнӑччӗ. Ҫавӑн пекех кӳршӗ регионсенче те лӑпкӑ мар. Чӗмпӗр облаҫӗнче тупса палӑртнӑ ҫак ӳт чирӗ нодулярный, злокачественный нодулярный дерматит тет выльӑх шултра мӑйракаллӑ выльӑхсем чирлеҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех Пушкӑрт Республикинче тупса палӑртнӑ ящур. Унта сиплев ӗҫӗсем ирттернӗ, питӗ нумай укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр республикӑра ветеринари специалистсен управлени умӗнче ҫак тӗп задача тӑрать. Тӗллев ҫак чирсене пирӗн пата илсе килмелле мар тесе. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче ытларах чухне выльӑх-чӗрлӗхе ятарлӑ вырӑнсенче пусманнине, навуса уйрӑм лаптӑксене хуманнине, ял хуҫалӑх продукцийӗн кирлӗ документсем пулманнине тупса палӑртнӑ. Инспекторсем аш-какайпа сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫрен иртнӗ ҫул 140 проба илнӗ. 28-шӗнче кӑтартусем йӗрке ыйтнине тивӗҫтермен. Вӗсенче сывлӑхшӑн сиенлӗ антибиотиксем тупнӑ. Предприятисен производство контрольсӗр пуҫне тата ХАСП системине йӗркелемелли пирки сӳтсе яврӑмӑр. Кун пирки предприятисемпе тӗплӗнрех калаҫмалла пулать. Мӗншӗн тесессӗн кунта суту-илӳ тата промышленность палатин представителӗ тухса каларӗ, чӗнсе каларӗ Россельхознадзорпа пӗрле ҫак вӗрентӳ кунӗсем ирттересси пирки предприятисенче ҫак ХАСП системине пурнӑҫа кӗртмешкӗн. Хуҫалӑхсен ертӳҫисем вӑя кӗнӗ хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсене ырларӗҫ. Продукци пахалӑхне ҫирӗплетекен электронлӑ сертификаци, сӑмахран, ӗҫе хӑвӑртлатать, тӗрлӗ хут ҫырассинчен хӑтарать. Енчен те 2016 ҫулта ҫакӑн евӗр 500 пин документ панӑ пулсан, пӗлтӗр миллион та 700 пин. Ҫакӑ хамӑр патра туса кӑларнӑ продукцие ҫӗршывра анлӑрах сарма пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.